Los ronquidos no solo afectan al que los padece, sino también a quien duerme a su lado. El ruido continuo interrumpe el descanso y genera irritabilidad, discusiones y alejamiento emocional. De hecho, muchos acaban durmiendo en habitaciones separadas y el vínculo de pareja se resiente. Pero no tiene que ser así. Los tratamientos modernos, como los dispositivos de avance mandibular que realizamos en nuestra clínica o cirugías mínimamente invasivas si son necesarias, pueden reducir los ronquidos y restaurar la armonía en el dormitorio. Si quieres salvar tus noches y tu relación, síguenos para más información. Comparte este reel y guarda el contenido. Dulces sueños para los dos.